Pamiarsa, ring sajeroning pamargi karya Ida Betara Turun Kabeh, Pura Agung Besakih nglintangin SE Gubernur Bali nomor 03 tahun 2023 tentang tatanan baru bagi pemedek, pengunjung saat memasuki dan berada di kawasan suci Pura Agung Besakih selama pelaksanaan karya Ida Betara Turun Kabeh, silih tunggilnyane ngunggahang indik rarangan pemedek ngangge tas kresek utawi produk plastik sekali pakai. Indike inucap wantah matetujon antuk ngraksa kabersihan miwah kasucian wewidangan Pura Agung Besakih, mangda nenten kacemerin luu, utamannyane luu plastik. Kepala Badan Pengelola Fasilitas Kawasan Suci Pura Agung Besakih, I Gusti Lanang Mulyarta maosang, nglintangin SE Gubernur Bali nomor 03 tahun 2023, bantangnyane ngwedarang indik tatanan baru pemedek, pengumuman ritatkala ngranjing ring wewidangan suci Pura Agung Besakih, salami pamargin karya Ida Betara Turun Kabeh, inggih punika nyangkupin lalu lintas, peraturan parkir, kawentenan pedagang saha produk plastik sekali pakai. Di bawah komando Pak Gubernur dan juga Pak Kapolda, terutama yang pertama adalah pengaturan lalu lintas, yang kedua adalah pengaturan parkir, nah, yang ketiga adalah pengaturan flow pemedek, nah, yang keempat pengaturan para pedagang di areal kawasan suci Pura Besakih, dan juga adalah fokus kita untuk pengaturan sampah. Itu yang menjadi fokus perhatian kita untuk kali ini. Himbauan sudah dilakukan melalui SE Pak Gubernur, tapi di sini juga kita melakukan sedikit edukasi kepada pemedek untuk tidak membawa sampah plastik ke pura. Rarangan antuk makta utawi ngangge tas kresek, pipet plastik, styrofoam, miwah produk sane malakaran plastik sekali pakai, munggah ring poin F larangan, tios kasobiahang malarapan speaker, saha katureksain langsung olih petugas. Lianan punika, pemedek utawi pengunjung nenten kadadosang ngutang luu utawi sisan lungsuran ngawag ring wewidangan suci Pura Agung Besakih. Juliana miwah Winata, Bali TV.